Byav-ir mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Mirtsaq mirluf luf-a lawr daef-aer par nga mir-a ma. Taq-aer tmr aqjeq lor. Canma de, canma de, nuima ghaq baq nya de. De, maqguv deuq nar kaqcawv nawqtaeq-a hae ngar, uicuiv guv deuq nar gar ya can nga lor-e. Nymr nar ngamaf lor-e, ba laftav paw davler lor-e, kaqcawv bae lor nar baf nar gar lojeq poeq nar tiq ghaq 30 baf nga lor-e, 10 ghaq 300 baf. Lojeq nae le. Jov nya, lo yaef-ir smr mya-or. ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่พระธาตุดอยดาเลมาเลยนะ กันนะ นักเรียน ya, นักเรียน ya deuq jir ni aqyawfmaf heugar bae hawle nga lor-e. Deuq nar oeka deuq nga lor-e. เจอกัน YouTube. Jov nya. Yawbyawq mar maqya le siq. ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวขึ้นไปละ พระธาตุ laftav paw lar dav sawq ma daef lawr. Khoernae baqnar cawq-eu gar bae gha lar nga. Aerkhawf ni tsawrhaq teumyar maqlar nar nymr nar, kaqcawv heu javlar-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani lar le. Gar de. Kaqtae nymr paw nar, baf zeur lar-euq. Baf zeur lar de. 1040 baf, 140 baf, 10 ghaq 400 baf de. Kaqcawv nar baq lafkhoer paw jav nga lawr. Aqsur-aq oe mawf nya laer oe-anr aqyuif aqnyir deuq de. Nymr-aq tsawrhaq jawr nga laer teumyav maqjawr nga lawr. วันเสาร์วันอาทิตย์ nae oe nar tsawrhaq yawmyaq nga jeq tiqbyan ni lawr. Iqnan uicuiv maqgar siq lo naq har-awq ya nga siq lawr. Tsawrhaq teumyav maqjawr nga. Yawqha nav le anr nya jeq nga. Mirnan nan tiqpov oe nar kar tiq-awr ba nae yawf-aer ba keuvni lawr. Iqnan tsawrhaq teumyav maqjawr nga lawr. Aqyawfmaf paershuir mirnae paershuir bae damq jeq jir ni ghawqmyani janr taq nga lor-e. พระบรมธาตุ พุทธนิมิตเจดีย์ วัดพระธาตุผาเงา ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย de. Taq-eu gar bar maersawr taq lof-aer cuiv dur nga lor-e. Tsawrhaq teumyav maqjawr lawr tsaqtsaq ni nga. Heugar nar aqjeq kur nga nar skywalk laer kur nga lor-e. Mqtav garma can laer kur nga lawr. Paqlav dawq nga skywalk ผาเงาสามแผ่นดิน วัดพระธาตุผาเงาสามแผ่นดิน nar, smrmuiq mawrlar lor-e, meuq smrmuiq mawrlar gar nga lawr. Iqnan teumyav maqjawr nga de. Mirnan nmr or, kar tiq-awr yawf laer ma de, mirnan ba tiqpov oe ma. Gar nae ya le nga. Lojeq lar dav 30, heugar le-anr 40, dawqtawv nar 170 baf nga de. Yaqdeuq nar-awq yawf ngaef-aer bi lar-anr mae lawr, yawtiv tiv deuq nar de lawr. Nymr aqduimaf lafkhoer paw tiqkawv ler ma gar saeqnawv juq ya nawq par nga lawr. Saeqnawv. Khoerjeq nanbanq ya tsanq nga gar lor-e. Nanbanq juq tsanq de. อันนี้ใส่ให้เรียบร้อยนะทุกคน ใส่ทับเข้าไปเลยนะ รองเท้า Laer ya tsanq de. Gar bae nar, kuir lafbanq lawr, kuirbanq jeq banq maqngeur nar kaqcawv bae nawqtaeq-aer mirnae, baf jir ni tiq ghaq tiq baf jur de, baf เอาคนละใบนะ นี่ โอเค เราข้ามไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเดินอยู่ปะ lafkhoer paw lawr. Lafkhoer paw le-anr ma de. Baf le-anr nymr paw nar kaqcawv bae nawqtaeq gar keuv-ir ma de. Yawr meuq nga lor-e, naqgur largawv jir mawrlar. เชียงแสน lawr, gar jawr-eu pu deuq mawrlar, largawv mawrlar, khoerbaq nar lar meuq nga de, lar meuq. Khoerbaq jawr-eu deuq nar lawr, khoerbaq largawv tsaev-ir dzeur taf nar daema jav-eu deuq nar lar meuq nga. Heu nar kaqcawv de, haeq armanq ni gur nga, gur-a par ghae nga lor-e. Gur duidui nga de. Jir nya. Ngamaf nuisheu. ไม่ต้องดูข้างล่างนะครับ เราพอมา ya haw nga lor-e. Guv nar ma. Gar ganrcae sha. Armanq gur nga sher nawq. 20, 30, 40 maer gur nga lor-e. Gur duidui nga. Tsawrhaq teumyav maqmyav mir maqgar siq nar. Guv tsawrhaq jawr maqguv tsawrhaq jawr lor-e. Heu pav-aer nae gaka lof-aq, maqpar yadaef nga lor, aqyuif aqnyir deuq de. Nawmaf har oe-awq, nuima civ tser tanqtanq mawf nar ma. Aer-awq kaqcawq yawtur janr taq-euq mirnae, yawf awr nmr maqpav-aer paq lawr. Tsawrhaq-anr jawrganq nga le. Ngar tiqdeuq oe ngar, guv guv laer haw. Guv guv nga haw de deuq. Or, ngaq jir guv mya de. Lafov paw ka nar yawr guv-a nya de. Uicuiv-anr cae-anr cae-anr smr laftav nawqtaeq nawqtaeq cae mr nga. Nymr yawqha nav kaqcawq nawqtaeq nar pav-aer nga heu lawr. Arlo, arlo lo lo lo. Gaqka nar nmr maqpar daef nga de. Tiqpov maqpar daef nga de. Saqkawvlar yaer. Arnav gur nga haw de. Gur dzaeq dzaeq gar ngar le gar. Uqduq mawr-aer nya haeq myaf-aer par. Nuima byaq byaq-aer mya bala-or irkeuv nar. Or, ba hae. Maqmeuq lawr, ardzaeq lar meuq. Mawrlar nga de, naqguv lar gawv lawr-iq. Guv laer nmr maqpar aer-awq mya, kawqpyur car dovle mya haeq nymr nae nae ma. Aqsur-aq, yawqgov bae dav mawf nya laer, nuima dzuqdzuq mawf nya laer gar oe-a de. Tiq ghaq lar nar, tiq ghaq lar nar guv-aq laf tsanr taeq tsanr taeq-aer can-a lor-eq. Guv-eu baqda mirnae aer ma. Jov nya mir-a ma. Aer-awq ser hawka ser. Aqjox nya jan gar. Mae, maqgar mir-a mae. Or, hawka ngae. 40 50 maer nmr ka jeq nga de. Nuima byaq byaq-ir mir-a aqyuif aqnyir deuq. Mirtsaq mirluf luf-a lawr daef-aer par nga mir-a ma. Taq-aer tmr-aq jir lor. Can ma de, can ma de. Nuima ghaq baq nya de. De. Maqguv deuq nar kaqcawv nawqtaeq-a haeq ngar, uicuiv guv deuq nar gar ya can nga lor-eq. Waqsaef-awr. Lafov paw maqhaw nar maqgar mir-a lor. นักเรียนนะครับ นักเรียนนะครับ เขาบอกว่านะครับ เดินมาด้านล่างนะครับ เวลานะครับ 11 โมงนะครับ Saqkuvlar nyiq baw jav nga lor. Lafov paw ka nar guv-a nya, lafov paw maqya haw nga lor. Aqtav paw taer haw nga. Or, ไม่ต้องดูข้างล่างนะครับ ถ้าไม่ดูก็ไม่ค่อยหวาดเสียวนะครับ ถ้าดูก็หวาดเสียว ว้าว โอ้ ใครกลัวก็เนาะ ลองมาสัมผัสดูนะครับ ใครกลัวสูงก็ไม่ควรขึ้นมานะ มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะ Aqduimaf nae noeq navmaqtser guv nya-eu beu. Lafov paw nar guv nya teumirnae laftav paw nga nar saqkuvlar heu nga laer ของแท้ muiq nga lor, ของปลอม nga aer heu ni siq yawma muiq nga lor. Saqkuvlar nyiq baw janr taq nga. Heu nar tiqjawr nyoeq-ir kov-ir mqbaw nga lor. Aqmyan yaf-awr ni yaef nga lor, aqjeq mirnae nar ของแท้ muiq-eu mirnae. Tsawrhaq can jir yawmyaq nga de lor. Aqyuif aqnyir deuq de. Aqsur-aq canle mawf nya-aer caer saef-aer gar lor, yawqnan nav panr-a gar lor. Lo jeq lardav-eu poeq nar 30 baf gar kaqcawv davlar nar 40 baf tiq ghaq 70 baf de lor. Khoerpaw nae lar nae-euq, khoerpaw laer laer can nae, heugar paw can keuv laf nar laer of khof lar nga lor. Ghawqmawr ni maqkaq lor. Heu can jir-eu ngar sharnoeq-eu pafma 60 maer lor, 60 maer gharduq paq, 50 60 maer teukhaq taef paq lor. Laer paw 20 30 maer laer, paw 20 30 maer laer of dov lar lor. Paw nar jir nga lor heu taf nar. Gar paw larkeuv nar smr janr taq-eu gar nar maqpar guv-a nga lor. De, lafov paw aqjox ngar bi haw nya de, smr aqyawfmaf aqjox janr taq nga laer. De, iqdan ni janr taq nga lor. Aqyawfmaf jir nar wirsawr-awr yawmuiq par ghawqbae nae lor. Lafov paw nar garma danrlo khawf par can nya nga siq de lor. Ghofkhaer jawr nar-eu kanr nae ya can mae. De, war nar par tsar paq-anr nga-awr laer kur nga. Lo nar lafov paw ya nav taq nga maqngeur nar tsawrhaq-aer jeq myaq dzeur-eu baqda mirnae maqjawr der nga lor, maqnaq der nga lo lor. Teumirnae lafov paw nav taq nae aqyawfmaf lo jeq nae lar nga lor. Nymr nar nuisar khof cuiv par khavlar mya lor. Uqshawq paw maqngeur nar uqcif taw paw laer lar nar yawmuiq nga. Oejeq nuiganr paw lar nar nuisar dzer tsarlar jeq nga lor. Jeq nuismr smr khar maqya mirnae yawgor jawr mirnae lor. Largawv, ba paw nar naqkuv largawv nga heu lor. Ba lar meuq lafbui meuq nae, lar meuq ma meuq, tai meuq-anr keuvni yoer keuvle-eu largawv lor-eq. Heugar aqyawfmaf mr myawq mur soq-eu gar lor. Yanyir deuq yawqha navluf aryamq jav nar tiqpov ya can hawle nga lor.